feuille morte tombe, puis une autre, des platanes, dont les cimes au soleil semblent de cornes pâles, et j'entends des cailloux froids que les hommes cassent. Je ne sais où les fleurs du jardin sont allées, sous le frisson brillant de la nuit des rosées. Les derniers géraniums lourds fleurissent glacés. Une enfant rouge est immobile sur la route, et, dans l'allée grinçante, picore une poule rousse. Deux poules rousses aux ondulations douces. Les pissenlits amers et laiteux des prairies s'espacent, et l'arbousier donne ses fats de fruits aux lèvres des tendres petites filles. Telle est la vie. J'ai vu, devant ses brebis, et défaisant de l'air à sa flûte de buis, le berger les comptait une à une, et puis se remettre à marcher à côté de son âne, qui portait les bidons vers la brumeuse montagne, où les herbes odoriférantes font le bon fromage. Entre les haies fanées et les dernières mélisses, à l'odeur fade et forte, aux fleurs blanches, flétrissent, sans que l'abeille d'or, aux ailes nervées, y glisse. Dans le buffet poli, les poires sont au mûr, et, de la treille jaune, il tombe au pied du mur des grains de raisin noir que le froid rend durs. Les premiers petits houx, coriaces et piquants, portent des boules lisses, rouges comme du sang, dont on fait des bouquets d'automne charmants. Engourdis par le froid, au soleil se repose une sauterelle. Là-bas, une belle rose, éclatée va mourir comme meurent les choses. Il est loin, le jardin d'été où sont les sauges, où, près des tomates écarlates et des roses, tombait le triste et blanc calme des dimanches chauds. Il est bien loin ce jour où j'ai pensé à toi, avant de te connaître, en traversant les bois, mes chiens devant, sous le mouillé soleil matinal. Alors, la noire épaisseur des feuilles ne laissait que par moments entrevoir la vue, et c'était, dans mon cœur et mes yeux, la clarté des vallées. Alors, c'était des montagnes claires comme la pensée, la plus pure. C'était des pics violets. C'était un tremblement rose sur les sommets. C'était des larmes dans mon cœur et des sourires, plus divinement doux que ceux des petites filles qui essaient sagement leur première aiguille. Il est bien loin ce jour où j'ai pensé à toi, où, dans mon âme, planèrent comme des voix d'anges, quand je franchis la lisière du bois. Mon âme grave se prosterna sur la grande route. Une espèce de chose religieuse et douce nageait dans l'azur pur où peinaient les bureaux. C'était comme un chant que l'on n'entend pas, comme un mendiant d'hiver qui traîne ses pas vers la paille d'auberge où la nuit l'endormira. Ce jour-là, tout à coup, dans une grande tendresse, le village, à genoux et triste, s'est montré, et des acacias, il tombait des caresses. Les canards, balançant leurs pieds, allaient au mar. Les vignes bleues couraient sous les fenêtres noires. Et l'on entendait, dans l'école communale, le murmure d'abeilles que font les alphabets, lorsque les enfants d'eau chantent l'A, B, C, D, devant les beaux tableaux de sciences utiles. Sur les vieux seuils brisés où les vieillards filent, du ciel bleu se posait comme près d'une rive, se pose le martin pêcheur aux plumes vives. Maintenant tu es loin, petite caressante. Où est ta gorge tendue et mince, et ta hanche qui s'arrondit et se ramasse comme une vague? Je te revois avec tes cheveux noirs comme une rondelle, tes beaux yeux comme toi, ta bouche un peu épaisse, et ton cou pur, large à l'épaule et volontaire. Nous rîmes, je te disais, tu as l'air d'une de ces vieilles gravures de Dan Musset, où on est sur un âne sur de la mousse. Alors tu m'embrassais, ton tremblement de rire aigu se mêlait au baiser de nos lèvres confondues. Puis nous redevenions sérieux et tout seuls. Et tu regardais sur mon grand chapeau de soleil que j'avais posé là, une branche de glaïeul,
que j'y avais jeté négligemment.